Apay anak kita kada kita mata amin ana imbaga banag apay dagiti pasamak anararagsak binirbirukot na bayag italaadin tengkan niyak apay anang igak titimek mo dagiti mata ginayon asamiweng linglingay at tinagtagaine gapu kadita dudwak meten iti man nakabalin nga ama mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarat itinay sangrat adiso apay akalpasan anagsubli kakanyak ti panagduaduak dilatam mapunas apay paniknikan metla amin dagiti pagkurangak ken bukod ko akinalupuy apay nang igak titimek mo dagiti mata ginayon asamiweng linglingay at tinagtagainip gapu kadita dudwat meten iti man nakabalin nga ama mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarat itinay sangrat adiso talalabit ngagbibiyagak laeng ken namatpati abok-bukod ko iti kinapudno a pinarpartuat ko iti gasat nga inara-arapaab ko dagiti mata ginayon asamiweng linglingay at tinagtagaine gapu kadita dudwat meten iti man nakabalin nga ma mangibagbagnos ti amin na parsua tapno agsarat itinay sangrat adiso ngem apay nga awan ka iti diso aninamnamak apay
pa.